Enkeyemo kurwensemo ya ebate yo kutoka sub-location ya Masongo ward ya Kisii Central county ya Kisii nigo bagenderete gwetera amakongu ye chingencho au gati yabo okuborua kwendagera kubatikana n'ubutako ubu bwatete ya mateyo nabono nigo yaganirie abarai nabo igabasamaria bayawe sokya nako bakonya nabarabanyore nonye kibakobeka muno muri Keito Vincent Onyancha no roboti urwaso bwagare uruna chito muchiyo nabire ngwetera amakongu abire ngokora chikonda kama tulisina kama tubwate tambura ngeti nechinsa chamambia nani gotogo ikasenka yo mwaka George no mungno yerosa au bagendrete gwetera obokongu aiga abana niko bakoriyo boro na machaberirie nakobekwa machani sukari etayo abana ba nigo bakurumania amaberuka Mwaba nene. Asoko songererwa no butaka asama tuko nigo abere bamenyete ase nyombeye na nigo babwate abana batano kubwatekana no kuburwa ase bakurara nigo bananeta abana babere gochia sobuhiri ase bategarete n'abana bakabatatu au boigo batari kogenda skuru singe ye nyombeta yo bano ngasinywa stay abana bakurara abana bamintorende bakaba bagosaba lenda abana abulende ngabayira lendo boyiri no ni skuru ni michando unabona abayiga mparanda skuru abo omugako ye George Morara nigonere aereire aria bagoetera mabarabu nababora bakonkuru na nyomete nabotogendere tigora nchimono na konda nkora ya mugondo na nyora linde na hande ndirito okora konda undo kurianani undo ko ebesanke usoko ebesa kwagurira muturiro yanyora linda arasukeri ituko asabana George na Rose ni gobono kwa betereri ya koraranse ligotigara abana babo getanda kubwatekana buna nyomba yabo nigere enkemono abana bakurari getanda ncheno mugaka twaransa twararo otoko rutego ni twabeke matress igoro twararoro tresimba teneyem twararoro rinde bwakire nya sawo nyagotoyorera aiga Rose na boigo amono mugako George nigo bagendrete go chandeka litoko cia serinde ekirokeri obotaka bagendrete ko batakuna mabera tayo okorara ngati yemechando bakonyora batabwati asaba kurara ekibakuria ngati yemechande babwatereniti barobo irituko ryo gochengeresu kuno mwako mojani goriterete ko babune ndoto kubwatakana buna babwati ndagira bakuria sabono bagandiyo kuboria no konya kurwa sa abasamaria baya erikonyara ko bakonya konyara kwegenderia kurende obokonyi se nkaibora rwe tena ligeti obwa MCA wa Kisii Central Ward tena iranka bana mbaibere twabekire nyomba lakini bado nabwate oboko kugani kole kwa igoro nabona ariko basaba ngondo bwate kende gekogera amaeno bulemeru mboro asenkeye Andrew Moindi mochache kubwatirana na bwatani bande nigo bayimukire gatambokero gyoko bagachera nyomba ase bono baburya abantu bande wesonke ariko nyara kuri obokonyi gochia asenkeye twanyarire ko batokuru obokonyi bwe nyomba akini bado mbabwato kugani bune kerogo endagera bana bambatakire kogende school oburangeti matress nigenke yabono yago kirege tambukireke nakoborio bokonyi bokurwa saba samari bande abaya cyake nare gotebo yo bwatikia bwatankonye none getanda timbwati ni matress taga ningoira neri handuru muchache mbia muno asama yabere gagonkorera ande ngosaba nyasamu bwati sitamutiga ni familia yae kerago sokane kerago so abamonere igobono yatigairo kuboria gochasa bwatani bonsi kurwensemo ya serikali amone kenyoro amona abasamaria baya konyara gwesoke konyara gokonya omugaka George no mungnoye eri banyare kwegendereria konyara gosomia bana eri boigo banyare kurusia bana asabatigete asamairi ko reporteria Ndizi TV kurwensemo yebate gotoka imeye county ya Kisii retirane nchinkuru kwa Vincent